Ia, i le ava tele ma le faaaloalo e tulai atu ai le faatauvaa i luma nei, i le paia o Aso Sa nei, fai atu se tala aua le paia o le tatou itumalo. Lea e momoli atu ai le faafetai tele i lau Susuga i le Laauli o le Malietoa mo le avanoa. Ae muamua lava ona ou faaeteete fimalie, ou te tautala foi ma le faaeteete, aua e faigata paia ma le mamalu ua aofia nei. O lea ua afio le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Sui Ao, le Afioga ia Tuiatua, le Afioga i le Nofo, le Afioga i le Papa ma le Masiofo. O lea foi ua susu atu susuga i faafeagaiga, le susuga i le Taitai o le Sauniga, ae a le mamalu o faafeagaiga ua tatou nofo le malu ai nei i le tatou itumalo. Ae a le paia ma le mamalu ua aofia tupu ma ee o le itumalo Anoamaa 1 ua afifio mai. O lea foi e afio atu le susuga i le Laauli o le Malietoa, tainane o suli uma o itumalo e 51, ia viia le Atua. O outou paia ma outou mamalu, o le a le oo i ai se tala lufilufi, ona ou te talitonu o paia mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Atonu o lea ua uma ona paepae le taeao le tatou aso, i le paia o le aso e le susuga ia Asiata. O paia o lena e tou te uu, o lea foi ou te tausi ma ou faapelepele i ai. O lenei ua talanai utouto le tatou aso, ua luapepe foi le taumanula, aua o lele ua atoa pulu fagota le tatou sa. Aisea? Ona sa tatou taumate faiva o pausisi pe tuamania. A lea? Lea ua tele upu i manu, tele upu i manu ae itiiti upu i mala. Viia ai lea o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. A o upu a le Tusi, o le laau o le soifua, o le faamoemoe lea ua taunuu. Ia mo le paia o le tatou itumalo, atonu e le tau fesiligia lou galuega faatino nei i le matou nuu ma nisi o nuu tuaoi malamalama lelei ia te au. Ae mo nisi sui o le itumalo e le malamalama tele ia te au, o lou igoa o Moefauo Julius Akui Tafunai. O le olaga atoa i le 40 tausaga, sa ola i inei i Lufilufi. Na ou aoga ane lava ma ou ola i totonu o le nuu nei. Ma ua 20 tausaga o faamataina au i le suafa Moefauo i le matou aiga, o le 20 lena tausaga o tautua le nuu ma le ekalesia ma le aiga. Ua ova ma le 10 tausaga ou teutupe i le ekalesia EFKS Lufilufi. Ma o lau tautua lena i le ekalesia e ala atu ai i le tatou itumalo i le pulega ma le Matagaluega. E moi laitiiti lou faatagata nei, ae ua tele mea lelei ua ou faia i le tatou itumalo ma le nuu. Mo lo outou silafia, ou te malamalama lelei i le tele o mea e manaomia e le tatou itumalo. Sa ou ola ai ma sa ou nofo ai, ma tatou galulue faatasi i le tele o mea na fia faatino. O le upu sao lava i le tatou itumalo, aua ne i tatou meleina le manuia. O lea ua oo mai manuia i o tatou lima, aumai lo outou faatuatuaga i faatuatua le Atua tasi. Aumai lo outou pule ia te au e tauave ai lo tatou itumalo i lenei 5 tausaga. A outou alolofa moni i outou aiga ma outou fanau, a lea ua uma ona tolaulauina atu le anavatau. O se anavatau e ese le matautia. A outou silasila i ai, e tausi mai lava le pepe a o laitiiti seia oo lava i le tagata matua. Mo lo outou silafia i le tele o mea o lo o avatu ai i totonu e ala i aoga a le fanau, o nisi na mea pito sili ona taua i le olaga o lo o tatou ola ai. Ia manuia aoga a le fanau. A manuia aoga a le fanau, manuia aiga. A manuia aoga fanau, manuia ekalesia ma nuu. Mo lo outou silafia, o nei le malae lenei, ia sa amatamata ai foi ona ou latapi. Atonu e silafia uma e outou, a o tofia ai foi e aufili o le atunuu. Na amata atu lava i le malae lea, oo atu ai i la atunuu mamao. O le isi aoga lena o tatou tama fanau, e i ai foi le penefiti o tatou taaloga. A le aoga le aoga, ae aoga i taaloga. Tatou itumalo, na tou te silafia sa tatou manuia i le $3 miliona. $3 miliona sa tuu mai e le Faatuatua le Atua o Samoa ua Tasi i le 3 tausaga. O se taimi muamua ua oo mai ai lea faamanuiaga i le tatou itumalo. O lea foi ou te talitonu sa manuia ai le tatou itumalo. A faapea e le i maua ai sau mea i le $3 miliona, fesili le komiti o le tou nuu pe aisea. Ae aua te fesiligia le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Ia, tatou itumalo, e i ai lava le mea e faafatuulu i lou mafaufau, leaga ou te autilo soo lava i luga o le Facebook. O le mea lea e fai mai e taugata le soifuaga. Mo le silafia e le tatou itumalo, o lea o le a taumafai e faapuupuu atu. A aumai le pusa moa mai Amerika e oo mai nei i Samoa, e $20 Amerika lona tau faataitai. E taunuu mai nei i Samoa, ua $50 Samoa. Ona totogi lea o le tau o le vaa, atonu e $10 pe $15 e oo mai ai nei. Ia, ona oo lea i le 60 i le $70 le tau o le pusa moa. E pau lava ia o vaega e oo ai le malosi o le tatou Malo. O le mea e tau o le excise tax, o le mea e tau o le VAGST tax, ia ma le mea e tau o le duty. Pau lava na o mea e tolu e aafia ai le tau o le pusamoa lea na oo mai nei i Samoa. A o lea ua pepese le tatou atunuu ma nisi o tagata, ua taugata le soifuaga ona o le faatuatua le Atua o Samoa ua tasi. Leai. E matua sese i sini lea faamatalaga. Mo lo outou silafia, e faamoemoe uma mea nei i le tau o oloa mai fafo. O le tatou atunuu o lo o faamoemoe i oloa mai fafo. E faigata ona maua ni tatou mea i inei e tausi ai. A o le taumafaiga lea e taumafai atu ai le vaega o le Faatuatua le Atua o Samoa ua Tasi, e tau avatu mea e fesoasoani ai lo tatou taumafaiga i le olaga i lenei vaitau. Ona tatou oo lava lea i le tala lea e fai mai soo ai Laauli, fafaga lau moa, fafaga lau puaa, fafaga lau povi, fafaga lau mamoe, e te le oi ai i le taugata o le soifuaga lea e fai mai e papalagi mai fafo. Ae aua ne i faaseseina le tatou itumalo ma le tatou atunuu, fai mai ua taugata le soifuaga ona o le faatuatua le Atua o Samoa tasi. Sese na faamatalaga. Ma le mau e tasi, e lelei lava le avatu pea. O le tolu o mea na i totonu o le tatou Malo, excise duty ma le VGST, e le i faia e le faatuatua le Atua o Samoa tasi talu ona aumai i totonu. O mea na fai e le HRPP, a o lea ua toe pepese ai, lea la taumafai e toe aveese. Talofa i tagata atamamai ua taufaasee i le tatou atunuu ma le tatou itumalo. Ia, ne i avea nei mea e papakiu mai au i luga i le Facebook. Ia, ae mo le silafia e le tatou itumalo, aumai lo outou faatuatuaga. Aumai lo, to mai lo outou pule. Tou palota ma le atamai, palota ma le poto, palota ma le alolofa i tou aiga ma le tatou itumalo. Ia, palota ma le faatuatua le Atua o tasi. Palota muamua e fauo Julius Tafunai. Manuia lenei aso. Faafetai. Ou te valaau atu i le faletua. Margaret, fea oe? Ciao. Se i silasila lelei le itumalo i le faletua lalelei o Moefauo. Fea? Sau, afio mai. Aumai se tatou patupatu tele mo le tausialii. Mai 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 o mai uu lima lelei ma talotalo le tatou itumalo. Anoamaa 1, ia, o le tamā lenā ma le tinā o upufai o Malo mo le lumanai. Ua ofoina lo la soifua i le alofa o le Atua i mea ua maua i o la lima e omai e tautua le tatou itumalo. Onosai manaoga se i uma le palota. Aua ne i toe faalavelave se isi sui faaolioli. Ua mamaai gifo o le Tulafono. Na e tou silafia. O le fatu lea o le tatou poloketi miliona, ia aua ne i toe faatau ai ni tupe le palota a le atunuu. Ina ia sao lou mafaufau, ua maua uma mea e te atinae ai, na e filifili lea i le tagata sao e aunoa ma le faatosina i tupe. I ai le taeao ma le aso lenei. O lona uiga, ua ofoina le soifua ma lo la ola e tautua le tatou itumalo. Mai se tatou patupatu tele.